Entre fines de enero y comienzos de febrero. Tiene una duración de 32 segundos, ¿no? Se ha emitido a través del dominical Punto Final. La persona que envía el mensaje es el empresario Marcio Chuma. Aski urukipan taqinitaki. Aski urukipan yatichiri. Aski urukipan. Waliki, qallantañäni, ¿ya? Entonces, amparanak aytanipxäta, van a levantar sus manitos y en ese orden vamos a dar el examen. ¿Listo? Waliki, a ver, Rodrigo Echave. Marat suyt'it anchito, anchito, anchito. Yatichiri, buenos días. Recuerden, tienen que encender sus cámaras, ¿ya? Para el examen, ¿ya? Ya, ahora sí. Aski urukipan jilata Rodrigo. Aski urukipan yatichiri. Jupat sutimasti? Nayan phuqhat sutixax Santiago Rodrigo Echave Álvarez satatwa. Kawkitatasa? Nayax La Paz markatatwa. Kuna luriritasa? Arxatiriwa yatichiri. Ah, kawkhans irnaqta? Independientwa yatichiri. Ah, ya, waliki. Qawqha maranïtas jilata Santiago? 42. Ah, marani. Juma jilanakanïtati? Jisa, mä jilanïtwa. Jilaman sutipax kunasa? Víctor Marcelo satawa. Ah, jupax kuna luririsa? Ingenierowa yatichiri. Ah, jichhürux kuna urusa jilata? Jichhürux phaxsi uruwa yatichiri. Ah, ya. Kuna maranktansa? 2022 marantanwa. Ah, ya. Waliki jilata Rodrigo, jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri. Waliki, waliki Rodrigo, pero siga practicando, ¿ya? Gracias. Edgar Severo Laura. Aski urukipan yatichiri. Aski urukipan jilata, phuqhat sutimasti? Nayax sutix Edgar Severo Laura Apaza satatwa. Kawkitatasa? ¿Dónde soy? Nayax Chuquiago marka jakasta. Waliki, kuna luriritasa? Nayax jakuritwa. Jichhasti nayaxa arxatiri yatiqtwa. Ah, kawkins yatiqaskta? Universidad Mayor de San Andrés yatichiri. Ah, waliki, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tatax Pablowa. Jupax qawqha maranisa? A ver, María. 71. 71. Ah, ya. 71. Ah, waliki. Jumax kullakanakanïtati? Nayax mä jilanïtwa, kimsa kullanïtwa. Jilamax qawqha maranisa? 32. Ah, waliki, jumax uywanakanïtati? Eso no entiendo, doctor. Mil disculpas. ¿Tienes animales? Uywanakanïtati? Jisa, yatichira, mä anitu utjitu. Anumax kuna saminisa? Anuxa ch'umumpiwa, así, ch'umumpi saminisa. Ah, ya. Ch'umpimpiwa saminisa. Ah, ya. Walikiw jilata Edgar. Jikisiñkama. Jikisiñkama. Yuspagara yatichiri. Waliki, muy bien. Siga practicando. Está muy bien. Vamos por buen camino, ¿ya? Luz Flores, kullaka Luz. Micrófono y cámara. Aski alwakipanay yatichiri. Aski alwakipan kullaka Luz, phuqhat sutimasti? Luz Nadir Flores Mamani satätwa. Kawkitätasa? Alto Patán jakta. Ah, waliki, kuna luriritasa? Nayan yatiqiritwa. Kuns yatiqaskta? Franz Tamayo satätwa. Ah, walik, walik, kuna t'aqanktas, kuna cursonktas? Tercero de secundaria, 30 de secundaria. Ya, tercero, ah, ya. Kimsiri t'aqankta ukhamax. Niya tukuyät. Waliki kullaka Luz, qawqha kullakanïtasa? Jisa, pä jilanïtwa, mä kullaka y mä jilata. Ah, ya, kimsanipxtat. Waliki, tataman sutipax kunasa? Tataxax sutipax Fernando Flores satawa. Mamamasti? Grecia Flores Mamani satawa. Tatamax kuna luririsa? Tataxax palla pallawa. Mamamasti? Yatichiriwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? Phaxsi uru. Ah, arumantix kuna urunisa? Ñanqha uru. Ah, waliki, kullaka Luz. Jikisiñkama, yaqhüru aruskipañäni. Jikisiñkama yatichiri. Muy bien, Luz. Excelente. Yatichiri. Sí. Le quisiera agradecer porque yo verdaderamente he entrado aquí sin saber nada, porque tengo 13 años y le quisiera agradecer por la paciencia y el esmero que ha tenido al dar las clases. Gracias, Luz. Gracias. Muy bien. Siga practicando, ¿ya? Siga practicando. Gracias, Luz. Marife Rivera. Aski urukipan yatichiri Román. Aski urukipan kullakita, phuqhat sutimasti? Nayax sutimax Marife Rivera Atunka. Kawkitätasa? Nayax Limanuwa yatichiri. Lima, Perú, ¿sí? Jisa, yatichiri. Oh, waliki kullaka Marife. Kuna luriritasa? Nayax yatichiri, yatichiri. Ah, waliki, kawkins yatichta? Preuniversitarianuwa yatichiri. Ah, ya, waliki, waliki. Kullakanikanïtati? Disculpe, ¿lo puede repetir? Kullakanïtati? Qawqha kullakanïtasa? ¿Tienes hermanas? Jisa, yatichiri. Qawqha kullakanïtasa? ¿Cuántas hermanas tienes? Maya. Mayani. Ah, wal. Maya, maya yatichiri. Waliki. Sutipasti? Ah, Kullakax sutipax Fátima Rivera. Ah, walik. Tataman sutipasti? Tataxax sutipax Pedro Rivera. Ah, waliki. Tatamax kuna luririsa? Ah, tataxax yatichiri. Ah, waliki. Este, jumax uywanakanïtati? No, no lo entendí muy bien, disculpe. Ay, sí, se ha cortado tu señal. Jumax uywanakanïtati? ¿Tienes animales? Jisa, yatichiri. Kuna uywanïtasa? Anunuru, yatichiri. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa, kullaka? Jichhürux paqsuru, yatichiri. Ah, waliki. Anchhitax kuna pachasa Perú markana? Anchhitax 2000, 2000. Hora, hora, hora. Ah. Hora. Ay, disculpe, yatichiri. 5 alwat 23 katar. Nakaw. Kawkatanka, yatichiri. Disculpe, no me acuerdo. Ya, waliki. Waliki, kullaka Marifi, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Pay suma. Waliki. Muy bien, Marifi, siga practicando la pronunciación, todo eso, ¿ya? Carolina Vargas, kullaka Carolina, aski urukipan. Cámaras también, muy bien. Aski urukipan. Aski urukipanay, yatichiri. Ukat sutimasti? Nayax Carolina Vargas Vázquez satat. Kawkitatasa? Nayax Altupatan markan jakasti. Waliki, kuna luriritas, kullaka Carolina? Nayax jach'a yatiqañ uta Villaroma yatiqta. Ah, yatichiritakit yatiqaskta. Jisa, yatichiri. Ah, kuns yatichäta, kuns yatiqaskta? Inglés. Ah, waliki, kullaka, arunak yatichätkama, walikipuniw. Tatamax kuna luririsa? Tataxax katukipawa. Ah, walik, mamamasti, wakikparaki? Jisa. Ah, jumax jilanakanïtati? Yatichiri? Jilanakanïtati, ¿tienes hermanos? Do you have brothers? Pä kullakanïtwa. Ah, waliki. Jumax uywanakanïtati? Jisa, yatichiri, pä anunïtwa. Ah, anunakamax kuna saminisa? Charampi, janq'umpi saminiwa. Ah, waliki, kullaka Carolina. Jichhürux kuna urusa? Phaxsi uruxiwa. Ah, walik. Kuna maranktansa, kullaka Carolina? 2022. Walikiw, kullaka Carolina, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Walikiw. Siga practicando. Muy bien. Magali Ramos, kullaka Magali. Micrófono también. Su micrófono no está encendido. Sí, yatichiri. Ahora sí. Aski urukipan, kullaka Carolina. Aski urukipan. Ukat sutimasti? Magali Carolina Ramos Pacheco. Walikiw, kullaka Magali, kawkitatasa? Chuquiago markatatwa. Kuna luriritasa? Jach'a yatichir utanktwa. Ah, waliki, kumsant irnaqta? Ukhamawa, yatichiri. Ah, waliki. Kuns yatichta, kullaka Magali? Naya yatiqask radiología. Ah, walik, waliki, yatiqaskta ukhama, waliki. Jichhürux kuna urus, kullaka Magali? Phaxsi uru. Kuna maranktansa? Kunjamasa, no recuerdo, yatichiri. 2000. Ay, 2022 maranktanwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? Phaxsi uru. Anchhitax kuna pachasa, kullaka? Suxta, suxta, ay. 6 alwat. 6 alwa chikatani. Ah, waliki, kullaka Magali. Jumax uywanakanïtati? Uywanakanïtwa. Kuna uywanïtasa? Mä anitunïtwa. Sutipasti? Ladi. Sutipa Ladi sata. Ah, kuna saminisa? Ch'iyaritawa. Ah, waliki, kullaka Magali. Jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, kullaka Magali. Yatintaskakim, walikipuniw. Ros Alba Arias. Luz. Aski urupan, yatichiri. Aski urukipan, camarita. Ahora sí te veo, puedo ver. Ya, waliki. Phuqhat sutimasti, kullaka? Nayan sutixax Luz Alba Arias Torres satätwa. Kawkitätas, kullaka? Kawkitätas, naya 26 maranïtwa. ¿De dónde eres? Nayan La Paz markatwa. Kuna lurirïtasa? Nayax qullirïtwa. Ah, kawkins irnaqta? Mä farmacia. Ah, waliki, waliki, kullaka. Jichhürux kuna urus, kullaka? Kuna urus, 2000 Día, día, día. Jichhürux phaxsi uruwa. Wasürux kuna urunsa? Wasürux kuna urunsa. Janiwa amtasti. Ah, ya. Qharürux kuna urunisa? Kuna urunisa? Qharüru. Tomorrow. Kuna urusa? Phaxsi uruwa. No, mañana, mañana. ¿Qué día va a ser? Mañana. Ñanqha. Ñanqha. Ñanqha uruwa. Niwa, futuro. Ya. Jumax kullakanakanïtati? Nayax janiw kullakanïkti. Jilasti? Jilanïkti. Ya. Uywanakanïtati? Jisa, mä uywanïtwa. Kuna uywanïtasa? Nayax mä anunïtwa. Anumax kuna saminisa? Anuxax chillar saminiwa. Kuna sutipaxa? Sutipax Lupita. Lupitawa. Ah, waliki. Kuna maranktansa, kullaka? Kuna, 2022 maranktanwa. Ah, waliki, kullaka Luz, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Ok, practica, practica. Ya vamos por buen camino. Rosa Cosme. Rosa. No te veo. Ahora sí. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Phuqhat sutixa Rosa Cosme Plata satätwa. Kawkitätas, kullaka? Naya Inico Alto markatätwa. Kawkita? Janiw sum ist'at. Kawkitatas. Ah, tatanakamasti? Kawkitas? No le entendí. ¿Tus papás de dónde son? Del Yungas. Ah, janit Jesús de Machaca uksatapki? Sí. ¿No? Ah, ya. Kullaka Rosa, jumax qawqha kullakanïtasa? Phisqa kullakanïtwa. Ah, uywanakanïtati? Jisa, nayax mä anunïtwa. Kuna saminis anumaxa? Ch'iyarawa. Sutipasti? Doggy. Ah, waliki. Tatamax kuna luririsa? Tataxax yapuchiriwa. Mamamasti? ¿Tu mamá? Ukhamaraki. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tataxax sutipax Félix Cosme tatawa. Mamamasti? Mamaxa Naciancina Plata tatawa. Ah, waliki, kullaka Rosa. Jichhürux kuna urusa, kullaka? Jichhürux pasi uruwa. Arumanthix kuna urunisa? No le... ¿Mañana qué día va a ser? Ah, wasüru, no, qharüru. Qharüru ñanqha uruniwa. Ah, waliki. Kuna maraktansa, kullaka Rosa? 2022 maranktanwa. Waliki, jikisiñkama, kullaka Rosa. Jikisiñkama, yatichiri. Pay suma. Waliki, kullaka Rosa, yatintaskaki. Muy bien. Edmond Olivera. Cámara y micrófono, Edmond. Edmond Olivera. Ah, ok. Tiene problemas. Muy bien, muy bien. Mientras, ¿alguien más va a dar su examen hoy día? Aski suma urukipan, yatichiri, naya. Ya, su cámara. Ya, Mabelín, aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Phuqhat sutixax nayan Mabelín Salgado Fabio. Kawkitatasa? Naya Alto Pata markatatwa. Kuna luriritasa? Naya jichha wawajaruki uñjtwa. Ah, wawarukit uñjaskta, waliki. Qawqha wawanïtasa? Mä wawitaki. Ah, wawamax qawqha maranisa? Mä maraniwa. Ah, wali jisk'itakiski, wali sum uñjat, kullaka Mabelín. Jichhürux kuna urus, kullaka? Jichhürux phaxsi uruwa. Kuna maranktansa? 2022 maranktanwa. Ah, waliki. Anchhitax kuna pachasa? 24 k'atanakampix 7 alwa pacha niwa, ya. Waliki, kullaka, jumax jilanakanïtati? Jisa. Qawqha jilanïtasa? Pä jilanitwa. Jilanakaman sutipax kunasa? Uber, mayasti Uber, mayawkasti Israel. Ah, waliki. Uber jilamax kuna luririsa? Uber jilaxa llanteruwa. Ah, maya jilamasti? Maya yatichiriwa. Ah, waliki, kullaka. Tataman sutipax kunasa? Tatapan sutipax Javier Salgadowa. Tatamax kuna luririsa? Tataxa k'ullu khituriwa. Ah, waliki. Jumax uywanakanïtati? Jisa. Kuna uywanïtasa? Mä phisi. Kuna sutipaxa? Misi satawa. Samipasti? Janq'umpi ch'iyarampi. Ah, waliki, jiwa allqakïpachaw. Waliki, kullaka Mabelín, jikisiñkama. Jikisiñkam, yatichiri. Waliki, muy bien, siga practicando. Walikiwa, jichhakuch. Edmond, ¿ya solucionaste? Sí, yatichiri, ya lo solucioné. Ya. No. Aski urukipan, jilata. Aski urukipan, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Sutixa Edmond Jeremy Oliveros Espinosa Satarwa. Kawkitatasa? Where are you from? ¿De dónde eres? Perú maraka. Ah, Perú, kawki, Puno, Juli, Lima, kawkitatasa? Juli, yatichiri. Ah, waliki, la Roma de América, ¿janicha? Sí, yatichiri. Ah, waliki. Kuna luriritasa, jilata Edmond? Kuna luriritasa? ¿Cuál es tu ocupación? Yatichiritwa. Ah, kuns yatichta? Nayaxa Franz Tamayo ukniri. Ah, waliki, jisk'a wawanakarut yatichta? ¿Enseñas a escolares? No, yatichiri, soy yatichiri, estudiante. Ah, yatiqiri. Sí, yatichiri. Ah, qawqha maranïtasa, jilata Edmond? ¿Cuántos años? Qawqha maranïta? Nayaxa 17 maranïtwa. Ah, yatiqañ utankasktati, jila, waliki, yatiqtaskak ukhamax. Tataman sutipax kunasa? Tataman sutipax Villanueva Olivera. Mamamansti? Ana Andrea. Tatamax kuna luririsa? Tataxax yatichiri. Mamamasti? Katun isi aljiriwa. Ah, waliki. Jumax jilanakanïtati? ¿Tienes hermanos? Jilanïtwa, sutipaxa Elvis Satatwa, Satawa. Ah, waliki. Uywanakanïtati? ¿Tienes animales? Uywanakanïtati? ¿Tienes animales? May anunïtwa. Chester. Ah, ya. Waliki. Anchhitax kunapachasa Perú markana? ¿Qué hora es ahorita, Perú? La anchaxa phisqa pachatxa, anchaxa phisqa pachatxa. Ah, ya, 542 k'atanakat saraqi. Waliki jilata, jichhürux kuna urusa? ¿Qué día es hoy? Jichhürux phaxsi uru. Ah, ya. Kuna maranktansa, jilata? ¿Qué año estamos? 2022 maranktawa. Waliki jilata Edmond, jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri. Waliki, vas a practicar, vamos por buen camino, ¿ya? Practica, practica. Pilar Yesil, aski urukipan, kullaka, aski urukipan. Aski urukipanay yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayax phuqhat Pilar Yesil Bonifacio Condori satatwa. Kawkitatasa? La Paz markatatwa. Kuna luriritasa? Ingeniera civilwa. Kawkins irnaqta? Janiw irnaqta yatichiri. Ah, niyaw irnaqät jumax, thaqhatakitu. Jisa. Jumax qawqha jilanïtasa? Pä jilanïtwa yatichiri. Jilanakaman sutipax kunasa? Carlos satatwa, Carlos Gohan satatwa. Ah, Carlos jilamax qawqha maranisa? 26 maranitwa. Kuna luririsa jupaxa? Ingeniero geólogo. Ah, waliki. Tatamax kuna luririsa? Ya, yatiqiriritwa yatichiri. Estudiante. Ah, kuns yatiqaski? En la UMSA yatichiri. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? Jichhüru phaxsi uruwa yatichiri. Kuna maranktansa? Maranktansa. Año, ¿verdad, yatichiri? Sí. Ah, 2020 maranitwa. 22 maranktan, ya. Anchhitax kuna pachasa? Anchhita 6 alwat 45 katakampiw sarapxi. Ya, nakaw sarapxi. Ya, waliki. Jumax uywanïtati, Pilar? Pä phisinïtwa. Kuna saminis phisinakamaxa? Charampi y janq'umpi. Waliki. A ver, ya. Ukar tukuyañäni. Jikisiñkam kullaka Pilar. Jikisiñkamay yatichiri. Ya, waliki, yatintaskakim. Ya, siga practicando. Muy bien. Khitimpisa, ¿alguien más va a dar su examen? Naya, naya yatichiri. Ya, Adela, luego Jacinta, ¿ya? Cámaras, Adela. Chakuch. Aski urukipan kullaka Adela. Yatichiri. Aski urukipan kullaka. Jilat, waliki. Aski urukïpanay yatichiri. Phuqhat sutimasti? Adela Vargas satatwa. Ukitatasa? La Paz markatatwa. Kuna luriritasa? Nayax utankirïtwa. Qawqha kullakanïtasa? Mä kullaka. Kullakaman sutipax kunasa? Virginia Vargas satatwa. Jupax kuna luririsa? Aljiriwa. Ah, ya. Jichhürux kuna urus, kullaka? Phaxsi uruwa. Kuna maranktansa, kullaka? 2022 maraniwa. Maranktanwa. Ya. Marantawa. Anchhitax kuna pachasa, kullaka? 6 alwat, 42 k'atanakaw saraki. Ya, jumax uywanakanïtati? Jisa, mä anu pä phisiwa. Anumax kuna saminisa? Chumpiwa. Kuna sutipaxa? Pequeña satatwa. Ah, waliki, kullaka Adela, jikisiñkama. Jikisiñkamay yatichiri. Waliki. Jichhakuch Jacinta Mendoza. Aquí, aquí, yatichiri. Ya, Juan Tasani, jichhakuch misma. Aski urukïpan, kullaka. Aski urukïpan yatichiri. Phuqhat sutimasti? Phuqhat sutima Jacinta Mendoza Ramos satatwa. Kawkitatasa? Nayax La Paz markankiritwa. Kuna luriritasa? Nayax ch'ukuritwa. Kunanaks ch'ukta? Wawanakax isi, jisk'a isi wawanakax ch'ukustwa. Ah, waliki, kullaka. Jumax qawqha wawanïtasa? Nayax kimsa wawanïtwa. Ah, jilïr wawamax qawqha maranisa? Jilïr wawaxax 13 maraniwa. Ah, waliki, sullkitamasti? 6 maraniwa. Ah, waliki, yatiqañ utankasipki ukhamax, janichi? Sí. Saya, yatichiri. Waliki, qawqha jilanïtasa? Kimsa jila, no, jilani, mä jilanïtwa, mä jilanïtwa. Ah, jilaman sutipax kunasa? Jilani Gregorio Mendoza satawa. Ah, jupax kuna luririsa? Ch'ukuri, ch'ukuriniwa, él también es, Ch'ukurirakiti. Ch'ukurirakiwa. Ah, waliki. Jumax uywanïtati? Saya yatichiri, pä uywanïtwa. Kuna uywanïtasa? Mä anumpi, pä phisimpi. Mä phisimpi, mä anumpi. Ah, waliki, phisimax kuna saminisa? Asesino satawa. Kuntakis, samipasti? Wali asesinowa. Samipasti, su color? Janq'uwa. Ah, waliki, kullaka. Jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Ya, waliki, kullaka Jacinta. Muy bien. Graviela Céspedes. Aski urukïpan, kullakita. Aski urukïpan, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Disculpe, no escuché. Phuqhat sutimasti? Nombre completo. Gabriela Sofía Céspedes Hervas satatwa. Kawkitatasa? Cusco marka, Perú. Ah, waliki, kuna luriritasa? Naya yatichiritwa. Ah, kuns yatichta? Jisa. ¿Qué enseñas? Kuns yatichta? Arte. Ah, jisk'a wawanakaru yatichta. ¿A escolares enseñas? Jisa, jisa. Ah, waliki, kullaka Gabriela. Qawqha jilanïtasa? Nayax maya jilata. Ya, jilamax qawqha maranisa? Qawqha maranisa, nayax, Tu hermano. Jilamax qawqha maranisa? A mi hermano, ¿cuántos años tiene, verdad? Sí. Paqallqu satawa. Tatamax kuna luririsa? Yapuchiri. Ah, uywanakaniti? ¿Tiene animales? No, janiw ukakuti. Ah, ya. Jichhürux kuna urusa? Urus, jichhüru phaxsi uruwa. Ah, ya. Anchhitax kuna pachasa Perú markana? Es 7 k'atanajampi, 6 alwa pachaniwa. Ah, waliki, kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkama, pä yatichiri. Waliki, siga practicando, Gabriela, ¿ya? Rocío también es tu misma, ¿no ve? Tú misma eres, ¿no ve? Yaqhacha. Rocío Hervás. Ya. Hasta ahí hoy día, ¿ya? Ukhakam jichhüru, ¿ya? El día miércoles continuamos con los rezagados. Ah, Rocío es otra. Ya. Rocío más entonces. Cámara. Sí, disculpe, pampachita, chiri el micro. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Rocío Hervás Meneses satätwa. Kawkitätasa? Puno marka, Perú. Ah, waliki, Puno markata, waliki. Jichhürux kuna urus, kullaka? ¿Podría repetir, por favor? Jichhürux kuna urusa? Jichhürux phaxsi uruwa. Waliki, kuna maranktansa, kullaka Rocío? ¿Qué año es? Es 2022. Ah, waliki. Anchhitax kuna pachasa Perú markana? 6 alwa pachawa. Ah, waliki, kullaka Rocío. Jumax kuna luriritasa? Jumax nayax enfermeruwa. Ah, qulliritati. Waliki, kawkins irnaqta? Qullan uta. Ah, ya, waliki. Jumax uywanitati? Jisa, arunuwa. Ah, kuna saminis anumaxa? ¿Cómo? Disculpe, por favor. Sami, kuna saminis anumaxa? ¿Tu perrito de qué color es? Janq'u. Janq'uwa. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tataxax sutipax Emilio. Mamamansti? Mamaxax sutipax Luisa Vilca. Ah, waliki, kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkamay, yatichiri. Waliki, kullaka, siga practicando, muy bien. Waliki, ukhar jichhür, ya. Entonces, como les decía, vamos a continuar el día miércoles con los rezagados todavía, ¿ya? Y si no alcanzamos, el día viernes continuamos, ¿ya? Waliki, no se olviden sus tareas, sus actividades, hay fechas. Van a completar todo. ¿Listo? Waliki, jikisiñkam taqini. Jikisiñkama, yatichiri. Jikisiñkama, yatichiri.